peubloe bak peurumoh, beungéh haba buci di rumoh. Ma'asyiral muslimin yang saya cintai. Jadi uroe nyoe neujaga sinyak droeneuh. Kadang uroe nyoe lheueh na jak beuet meunyoe bit lam kamba, thok-thok pintoe peubuet jih. Kadang silaloe deungon Facebook di dalam kamba nyan. Kon masalah lôn tham, teutapi na watée di saat kadang siat bék inan sabe-sabe meulaloe. Na deungoe mi? Ma'asyiral muslimin nyang ulôn tuan cintai. Óh lheueh nyan lom uroe nyoe segi media. Peujeuet uroe nyoe aneuk geutanyoe takalon cukup that kadang piôh jak uneuen jak wie. Kadang ladôm na geutanyoe ma aneuk, ladôm na aneuk lagée aneuk pusu. Peujeuet mi, peujeuet meunan. Contoh ban-ban jinoe ka teujadi di media, boh bak TV jipeugét. Untuk meunyoe peureulée bayi tuboh optimal, nya, ka ié peureulée deuh peurunoe mak keuh. Meunyoe uroe nyoe tuléh bak media, meunyoe peureulée aneuk tuboh cerdas optimal, jimeukat ban-ban nyoe hai mihai genset peundeungaran untuk bayi lagée nyoe na neueu bak TV. Soe nyang bloe handset nyan peuduek bak pruet di bayi dalam kandongan meulewek-lewek ulée deungoe lagu. Na neubloe daerah nyoe? Ya, nyang beutôi neupeugah. Coba neubayang andaikan genset nyang teungoh geutanyoe pakai nyan dum taculok inoe, paih lagu-lagu pungo pakai nyoe. Pram taweng, bom ikheun lagu. Ada setan, ada setan. Ada setan di hatimu, setan belang, mata keranjang, tukang godain, eh, anak orang, emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, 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 ngakunya maso, so. Ngakunya maso, blum rayeuk jih abéh daragoe peungeut. Kantong kosong ngaku maso, jak bak cewek ngon Honda Vixion, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, até tacék ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Peugah droe bak ureueng inong polisi, até tacék ka polisi tidur. Na daerah nyoe. Ci neubayang meunyoe asai lé luwa nanggroe pakai mi. Baikut, mere dul jigal se kusyrah he. Iklar idal se kusyrih he. Mere dul jigal se kusyrah he. Iklar idal se kusyrih he. Salo, salo, salo balik. Pegi, pegi, jalo balik, mete burkar ker gai. Kurab baho, ho, ho. Kurab baho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurab inoe. Jadi hana peureulée bloe handset-handset nyan. Roh lôn keunoe malam nyoe lôn keuneuk bri ubat na peureulée mi. Deungon kuman geutanyoe sambot uroe lahé junjungan geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari geutanyoe keunangkan peue nyang geuberikan oleh Allah kepada Nabi geutanyoe peue mi. Sigohlom lôn tanyong peue geupeudon oleh Allah kepada Nabi geutanyoe mi. Soe nan peurumoh Nabi nyang phon mi? Soe peugah Khadijah ka teungeut nyan? Nan peurumoh Nabi phon soe lé? Ka teungeut nyan? Hai, lôn péh pugoe, nan peurumoh Nabi phon kon Siti Hawa kan? Hai lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi phon? Alah, ma-e. Nyoe teupeu gampông jih peugi. Lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi phon, neujaweueb Siti Hawa. Bék teungeut na hai teudakwah lagée nyan. Malom jih muda bacut lé boh. Bék lé keunoe malée teuh. Kareuna geuteupeue Al-Qur'an yo hantu uroe nyoe. Geubloe Al-Qur'an geupeuduek teuk bak bara pintoe bék tamong hantu. Até geujak u keudè meugeubloe teuk Qur'an geupeuduek bak bara pintoe. Óh lheueh geupeuduek meuhana até geucok-cok. Meuhai toh teubiet lé hantu lam rumoh gobnyan. Nyang keujeuet tapeugah taéh lé malam geutanyoe, memang nyoe malam na geupok-pok lé malaikat, sidroe-droe duduk-duduk pok-pok teuh. Geupok-pok, tapi teupo. Óh lheueh nyan geuminah malaikat. Nyang keu lheueh nyan barô troh jih. Soe troh nyang keu nyan ka eungkôt-kôt. Kadang poh-poh 11 uroe dijaga teuh, ya. Jadi Al-Quran nyan bèk neupeucéka seumat. Neujak peuduek ateueh bara pintoe bèk tamah hantu. Padahai teuneujak droen keudè bèk tamah hantu, dua droen peuduek teuk pane jiteubiet jih. Neucok Al-Quran neubaca nyai plueng ha. Groe. Al-Quran nyan kon untuk jak plueng hantu mantong nyoe. Neupatéh nyoe. Bak tanyong kuci. Al-Quran jeuet keu ubat bagi geutanyoe, patéh. Al-Quran jeuet keu ubat teunang jiwa geutanyoe. Bèk sampai ipeungeut lawét nyoe bak TV, ipeugah obat tenang jiwa goyang dumang yang dinyanyikan oleh artis ibu kota Jakarta. Kon. Cita-citata kon. San deungoe? Lam Al-Quran mandum geuseubutkan mi. Peureulèe kadang droe lagèe lôn peugah bunoe hana peureulèe bloe genset pendengaran bayi, enteuk lôn akan keuneuk sampaikan bak ureueng droe. Bahkan Al-Quran jeuet keu ubat nyang na lam dada geutanyoe mi. Al-Quran jeuet keu ubat keumarahan nyang timbul lam dada geutanyoe sebagaimana Allah berfirman, "Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin," dan disembuhkan di dalam dada mereka itu qaumin mu'minin, segala kaum ureueng mukmin. Al-Quran akan jeuet puléh ubat, puléh yaitu ubat peunyakét nyang na lam dada geutanyoe. "Wa yuzhibu ghaidha qulubihim," dan Al-Quran jeuet keu ubat keumarahan bagi geutanyoe. Mi, na pernah beungèh uroe nyoe, Mi? Na pernah beungèh uroe nyoe? Ladôm le that ureueng beuteupeue penyebab beungèh nyan daripada syai. Ladôm kadang geutanyoe lam rumoh tangga teujadi beungèh ngon ureueng agam. Biasa jeuet keu brat, meunyoe teungoh dawa, meunyoe lakoe ka iteupang keu ié, nyan geutanyoe ka teupang dada nyoe. Na daerah nyoe teuh dawa. Meuseu lakoe gluk, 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 gluk. Di gobnyan, meunyoe lakoe teupang keu ié, gobnyan dada teupang. Ka lé kampung di rumoh nyan. Beuneuteupeu penyebab keumarahan timbul daripada soe? Iblis. Sebagaimana sabda Rasulullah, "Innal ghadaba minasy syaitan." Sesungguhnya marah itu datang daripada syaitan. "Wa syaitanu khuliqa minan nar," dan syaitan itu diciptakan daripada api. "Fa innama tudfa'un naru bil ma'i," maka sesungguhnya api itu akan bisa mati dengan air. "Fa idza ghadiba ahadukum," maka apabila seseorang di antaramu itu marah, "falyatawadda," kheun Nabi, hendaklah dia berwudu. Rupanya mi penyebab marah dari di saat droeneuh beungèh ngon suami, nyan leubeh gèt neupreh bacut bang beuh, lé meudu ilèe ngon soe beungèh droe. Tacok Al-Quran tabaca kana tateupeue karena penyebab timbul daripada inoe syaitan nyang bersembunyi lam dada geuta. Tamah lom inan di dalam ayat, di dalam yaitu peunan deungon ayat syifa. "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatul lil mu'minin," geupeugah lé Allah. "Ya ayyuhan nas, wahai segala manusia, qad ja'atkum, sungguh datang akan kamu mau'izah, pelajaran, min rabbikum, daripada Tuhanmu, wa syifa'un lima fis sudur, dan jeuet keu ubat bagi peue mantong peunyakét nyang na lam dada geutanyoe." Dan teupeu mi peue peunyakét dada? Peunyakét nyang gob ék gaji geutanyoe ék darah. Peunyakét gob bloe kulkas geutanyoe seu-uem. Peunyakét gob bloe jilbab syar'i geutanyoe teubiet iék teuh. Gob bloe somai geutanyoe mumang teuh. Meunyoe gob bloe moto sampéng rumoh ka krot, krot teuh. Alah, pane péng bloe nyan. Nyang meudeh kana di moto sampéng rumoh kon jeuet teukeudi ujeuen-ujeuen sakét, na lah pat talakée. Ka meuhomi. Tapi bék cit sang ibi sigoe droeneuh ka siat lakée. Teuka ibi sigoe ladôm keunan ureueng Aceh, ka jeuet keu milék laju bék cit. Ka deungoe mi? Lheueh nyan peunyakét-peunyakét kadang na rumoh-rumoh meuteumeung bantuan. Geutanyoe ka ijah takot lé, lôn peugah na meuteumeung gumpa sama lagoe. Na inoe, hana beudôh-dôh keudeh. Nyan mi di balik nyan mungken na hikmah. Gohlom geupeungeunong droeneuh. Kadang meunyoe pih keunong bantuan nyan droeneuh kiban, kadang iék bulée kôk neuh. Na deungoe mi? Jadi setiap kadang nyang gohlom meuteumeung nyan mandum na hikmah. Peujeuet lôn peugah mi kan, na kisah ngon lôn jak Australia baroesa. Beuneuyakin setiap nyang ka neuciptakan lé Allah dan peue nyang teujadi bak droe-droe nyan itu meurupakan na hikmah di balik nyan. Patéh mi? Beutôi mi? Meuseu lusa kadang hana meurumpok bantuan bèk deungon rumoh geuchik, na deungoe? Kaba lagèe bak geuchik pih plueng. Mungken di balik nyan na hikmah, na deungoe mi? Ngon lôn ijak keudeh u Australia baroesa u luwa nanggroe, kana jikalon muka jih, semi-semi Bangladesh lah. Jikheun lé awak po hotel nyan, "Are you Bangladesh?" "No," wajih, "I am from Bangladesh." "Where is Bangladesh?" Dikheun lé awak po hotel nyan. "Hai pat Bangladesh nyan?" Dipeugah lé ngon lôn nyan, "Bangladesh is a god fort," dikheun lé, ka meunan kheun ka pilah lidah, "God fort is province Aceh." Oh, teuingat laju, rupanya Bangladesh nyan di provinsi Aceh. Keubeutulan pernah po nyang na hotel Bangladesh nyan, pernah teuingat di pernah singgah awak Bangladesh daerah geutanyoe. Sehingga ka keuh jih baroesa uroe nyan, ka keuh murah lé hotel. Kapré ka na hi wajah awak Bangladesh. Nyang keujeuet uroe nyoe kadang na kulét lé itam bèk siteudeh, na deungoe mi? Nyang meu'en jaga keudeh u luwa nanggroe. Ladôm na cit tanyoe uroe nyoe bak aneuk takalon, keujeuet that uroe nyoe na info bahwa jeulamé ka ék. Kadang na aneuk dara uroe nyoe kulét itam, ôk geureuteng, kuapeuh meumanyam cit. Padahai dara, meuidok lom kawin. Ôk geureuteng jak u blang, kuapeuh meumanyam. Nyan daerah Aceh Utara, inoe hom, kotok, hom. Tapi malam nyan na bonus bak lôn. Apabila na aneuk muda nyang tajak beuet uroe nyoe teunang, santai, meunan pengajian, tayok. Kawin laju, jak eu bak tayok. Enteuk masalah jeulamé, geutanggong lé Teungku Mukim ngon Teungku Imum. Teuk na Teungku Keuchik bacut péng program gampông. Na pakat? Deungon syarat tapi hana muda beuet jak beuet. Hana, hana, hana tanya. Kamoe na péng dalam bunoe. Meunyoe tem buet Teungku pu nyan kecil. Kita koh bak rab bacut awak nyan kawin. Tapi uroe nyoe hék aneuk muda tanyoe uroe nyoe. Aneuk muda tanyoe rhah na peugah beuet. Jangankan aneuk muda uroe nyoe ladôm ureueng tuha, na beuet pura mi na beuet. Pura mi beuet na. Uroe Minggu. Nyan beuteupeue lé droeneuh bacut. Di dalam hadis Nabi neupeugah, rupanya ureueng nyang jak beuet, ureueng duek lam teumpat beuet nyan, sijeuem geuduek lagèe 60 thon geuibadah. Bereh? Walau meugroh-groh teungeut geutroh nyan. Ikira, ikira mi. Tapi bèk dari jalan bèk neujak srap, srap neujak rami tanyong, "Ho na jak jumpa hindon?" Ho, si tajak laju rami ku beuet beuet. Ata beuet-beuet nyan teuh hana meuho jak, ya. Bèk na kheun lagèe nyan, "Oh, lôn jak beuet, hai Ummi Kasum." Di gata tajak, "Oh, lôn jak su umrueng." Turi. Padahai mi lam hadis Nabi, uroe nyoe buleuen neupeugah hadis pendek kata sambung uroe lahé Nabi. Neupeugah lam hadis Nabi, "Al-insanu nau'ani, alimun muta'alim wa ghairuhuma hamajun hamajin." Ternyata manusia cuma dua boh golongan neupeugah lé Nabi. Nyang keuphon adalah ureueng nyang beuet, nyang keudua rupanya ureueng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, keurimong nyang idam bak punggong leumo cirét. Ureueng hana jak beuet rupanya keurimong. Watèe geutanyoe uroe kiamat, hana geutanyoe ban keurimong. Rupanya keurimong nyang idam bak punggong leumo cirét, ureueng hana beuet. Na seudeh nyang ka neujak keunoe. Oh, seudeh cit. Uroe Minggu muphom na seudeh nyang ka neujak beuet. Ka neujak beuet ka kira ureueng. Man Teungku lôn hana geubeuet paki Teungku. Keunan neuk di rumoh. Nyang lhèe ba ka, bèk tangteung. Lhèe ba tangteung, kau pih awak, lhèe ba lhèe gampông jih. Tapi sayang mama uroe nyoe teuduek neuk inan beuet. Ka nyak buka laju, buka. Kheun lé mak telepon, keunikah. Ikheun lé mak teuka trok. Yasin. Mama, manusia harimau kai mé. Mama, apa kaji, sama-sama. Oleh nyan bahkan malam uroe nyoe neuk jak beuet malam jak tueng lé tacék jak tueng aneuk rupanya keu nyang na ngon nyang kalon filem alam gaib. Nyang na saboh ngon dia keu hantu kalon alam gaib. Nyoe-nyoe uroe nyoe. Nyang keujeuet mi até ka jak beuet, alhamdulillah that-that teungoh. Bandum droeneuh akan neuteumeung yaitu hikmah. Contoh tapeugah paleng buet uroe nyoe, meunyoe pih hana jak mita, nyan hana peue jak lakukan amal ibadah nyan. Meunyoe hana lé jak beuet amal ibadah droe laksana debu nyang berhamburan. Neubeuet hana, tapi neuseumbahyang kadang uroe nyoe na, tapi bék neupike kadang seumbahyang droe ka geuteurimong. Uroe nyoe bukti mi tapeugah. Ladôm kadang na ureuëng uroe nyoe, igop irah muka, gobnyan rah muka keu nyoe mi. Bak meuwuduk lé paleng ubit, karena wuduk merupakan perantaraan untuk tanyoe lakukan amal ibadah, sang wuduk taseumbahyang. Tapi uroe nyoe mi kadang na ureuëng ladôm uroe nyoe. Igop irah jaroe, gobnyan rah, gop irah pipi, gobnyan rah pipi. Igop irah ulée, gobnyan rah ulée. Padahai rah, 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 rah nyan bandum harus na, meunyoe hana ilmu, nyan hana peue rah, hana peue meuwuduk ansa. Nyang beutôi meuwuduk ureuëng-ureuëng nyang teungoh pisahkan toh sunat dan nyang toh nyang wajéb bak meuwuduk. Contoh tapeugah ni meunoe, bak tarah jaroe phon, brun tajak bak kulah. Nyan lam até beumeutuwé meunoe, seunat tarah jaroe phon. Peue sunat peue wajéb ni? Peue sunat peue wajéb ni? Nyan ni ladôm nan jaweueb wajéb, ya. Mangat that meunoe ulôn meulayeue. Bum neujaweueb ié neuboh labah, beuneumeusuwe peue sunat peue wajéb. Nan jaweueb sunat jaweueb wajéb, mangat that meurunoe. Cok ié rah muka peue sunat peue wajéb. Nan jaweueb sunat jaweueb jaroe peue droe. Lôn keuneuk hadiah bungong nyoe dulu lé. Nyan mi uroe nyoe kadang meunyoe hana iéleumé teupeu ié padahai rah jaroe titah rah brum lam até beumeusuwe. Dakwah cuma peuingat mantong. Srap lam até beumeusuwe, nyoe sunat. Cok ié boh lam babah nyoe srap rah muka wajéb lam até. Niet lam rah muka wajéb. Cara niet kiban mi? Hai sahaja lôn angkat hadas keucil, bék nak seutèl droeneuh sahaja lôn angkat hadas besar dan rah punggong-punggong tu. Jadi hadas keucil. Uroe nyoe meunyoe hana ilmu kadang di ureueng inong ladôm watèe geurah muka, geugampén, ya keunong lipstik color fix. Nyang beuteupeue hana ilmu han sa. Padahai toh nyang beutôi, peuleuhèh bibi teuleuhèh-leuhèh nyan. Meunan laju. Peue keunoe, cit ka meunan. Óh lheueh nyan teuneujok ié neuboh lam babah. Nyan biasa peue na neukheun lé neuboh ié lam babah. Peue na neukheun? Peue na neukheun? Na peureulèe lôn peugah hikmah saboh inan malam nyoe. Nyan jak tueng lom tho geuh. Deungoe peugah pinah jilbab, oh, panek, panek pinah jilbab dah. Kadang kala that ureueng pinah jilbab di, oh. Ka. Di saat neujok ié neuboh lam babah, inan na hikmah. Srap neuboh lam babah, lam até nyoe meurupakan sunat. Lam até neukheun laju, "Ya Allah," nyoe meuisyarah. "Ya Allah, ya Tuhanku." Nyoe ié lam babah laju. Lagèe nyoe lôn ruwah ié nyoe, ya Allah. Neubi beureuet desya lôn, ya Allah. Brah, neupru. Nyan na beureukat lagèe nyoe. Na. Ladôm na lôn hana. Ladôm na takalon brum boh ié lam babah, brum, brum, prak, dah tinggal, hai tuwoe hai. Kadang ladôm brum, brum, prek lé bak bintéh, kadang na sidom-sidom. Tapi mulai singoh brum neuboh ié neumeuisyarah, "Ya Allah, ya Tuhanku." Meunoe lôn ruwah ié nyoe neubi beureuet desya lôn, ya Allah. Brum neuruwah. Tiga di seumayang padum goe meuteumé? Padum goe meuteumé? Nyan alhamdulillah, na seunang nyoe. Ka meuteumé lom malam nyoe. Ma'asyiral muslimin nyang ulôn tuan cintai. Óh lheueh nyan teuma beuranjak lom keupada seumbahyang. Lôn cuma lôn keuneuk bi gambaran mantong lam seumbahyang nyoe lom. Na rukon qauli, na rukon qalbi, na rukon fi'li. Nyan ladôm ureueng bak rukon qauli hana geupeureumeun peue rukon qauli nyan, kadang bak Al-Fatihah contoh rukon qauli peurkataan. Ladôm na ureueng baca Al-Fatihah sampai geutanyoe abah lagèe mèn-mèn. Han sah nyan. Nyan rukon qaul, peue arti qauli, peurkataan. Jadi beumeuséh-séh ngon likot. Beunalah meunan. Bèk si meunoe. Bèk si, na deungoe? Jadi na rukon qauli nyang peureulèe-peureulèe beumeuséh-séh beuideh-ideh punyueng droe teuh. Óh lheueh nyan lom beuteupeue lam bak-bak seumbahyang nyang cukup that lé goda tanyoe, yaitu bak rukon-rukon. Contoh bak Al-Fatihah. Bla bak teuma Al-Fatihah. Sika meupat halkum gadôh bunoe keu nyoe. Bak Al-Fatihah deuh. Nyoe Al-Fatihah cukup teugai goe dalili. Jadi lam seumbahyang na rukon qauli, rukon fi'li, qalbi, na meurunoe lom, na kasad, na ta'arad, na ta'ih, na meurunoe lom nyang sah seumbahyang. Beutôh pisahkan toh sunat dan nyang toh nyang rukon lam seumbahyang nyang sah geutanyoe lakukan amal ibadah seumbahyang. Jadi nyang ureueng inong lôn deungoe uroe Minggu, nyang ureueng agam malam pun. Ci neupoto siôn neukirém bak HP lôn, soe lé ureueng agam, ureueng inong bah. Nyan ka surat keu meunyoe di ureueng agam, na pakat? Pakat, hai teungoh hakim lôn pun ureueng agam. Nyoe bèk neupiké mata peue lé bèk nyoe that ya ureueng agam. Istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureueng agam? Beutôi ureueng agam? Anggit tu dia. Beutôi ureueng agam? Beutôi tu jalan banget. Terus lôn keunoe stop. Itu bukan musibah. Tetapi andalah ureueng agam nyang harôh meurubah. Keuneuk mi, sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tetapi pada dana rumah tangga anda. Beutôi mi? Cantik itu butuh modal, ya. Puah beutôi meunang droe teuma. Nyoe ladôm peureulèe-peureulèe peurumoh beuhi Barbie. Até geulakèe péng sabe han geubi. Padahai gobnyan geudeuek bloe sabon Sintui. Nyak hi Poppy Mercury. Teuh peureulèe tari ureueng inong uroe nyoe nyang geuteujeuk bloe sabon di dua kureueng. Nyoe ka manong ié gadoh beugeutiek keutueng kah. Jadi can ba nyoe, tapi bèk neumeu'en-meu'en ngon ureueng agam lôn teuh di ludah. 2017 ureueng agam ka carông. Nyoe keuh jeuet mi meunyoe ureueng droe na jak beuet nanti meudoa bak Allah sabe. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri ya Allah, ya Tuhanku suami lôn. Meunyoe biet brôk akai neubri beugöt. Meunyoe biet göt akai neubri beubrôk, nyan meunan. Oh, pane beubrôk, tinggai lak na brôk lakoe nyang jeuet beu laén. Ma'asyiral muslimin nyang lôn tuan cintai. Di saat na jak beuet keunoe akan teupeu hikmah. Akan geupeurunoe oleh gurèe-gurèe geutanyoe bandum. Bèk ladôm kadang uroe nyoe keuneuk jak u blang peureulèe neupadé bagian tarék listrik lam blang. Nyak peungeut, nyak yue tikoh, ha. Padahai pula padé jeuet na cara bak lôn. Meudoa bak Allah, contoh, neubri Yasin. Hai uroe nyoe lôn peugah, peugah Al-Quran jeuet keu rahmah, jeuet keu peunawa geutanyoe, keuneuk mi.